memuliakan nama-Nya. Kita mau angkat pujian, Bapa, Engkau Sungguh Baik. Engkau sungguh baik. Kasih-Mu melimpah di hidup kami, Tuhan. Kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih berkat-Mu hari ini, Tuhan. Bapa, ku berterima kasih berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Kunaikkan syukurku. Kunaikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habis. Pernah terlambat pertolongan-Mu, besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Sama-sama kita nyanyikan lagi, Bapa, Engkau Sungguh Baik. Bapa, Engkau sungguh baik. Kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih. Bapa, ku berterima kasih berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Kunaikkan syukurku. Buat hari yang Kau beri, tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu selalu baru, selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Mari sibenaken kebaktinta, silakoken persikapen bas dirita masing-masing, asa bancina HP-ta si-silent, janah sijaga kebadian kita beribadah. Untuk asa bancina minggu depan, adi banci, maka reh kusukna kita beribadah, man kam kerina kekelengen kami, si enggo leben kam reh, isindu lebe bangku ke depan. Maka teman-temanta si arah pudi ntah telat ia, lanai ia ikutina si arah pudi ingan si kosong. Jadi endam persinget man banta kerina maka reh kusukna kita ersembah ku Dibata. Mari sipuji Dibata i bas Kitab Ende-enden nomor 313, siendeken kari ayat si pemena. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanan gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Momo i bas minggu enda, kerna si ngelai i bas kebaktinta tanggal 30 April 23, pengkhotbah Pertua Risman Sembiring, peliturgi Pertua Nusantara Kacaribu, si enda kerina runggun Harapan Indah nari, janah si naroh Diaken Anton Tarigan. Kerna si ngelai i bas tanggal 7 Mei 2023, pengkhotbah Pendeta Elba Pranata Barus, runggun Bandung Timur, peliturgi Pertua Rusan Subakti, janah si naroh Pertua Julianus Limbeng. Kerna persembahan-persembahan, i bas sektor Narogong nari, keluarga Pertua Bapa Eben Tarigan, NN Anakta Permata, NN Permata, NN Permata, i bas sektor Bojong Menteng nari, Mayanti beru Batu Nanggar Permata, Lira beru Tarigan Permata, kerna peruntuken ras jumlahna enggo payo, sikataken bujur man Tuhan arah turang seninanta si enggo mereken persembahan man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Kerna perpulungen jabu-jabu, i bas sektor Narogong, tuan rumah si reh ilakoken secara Jetro, mari sinin kari bas WA PJ-ta masing-masing. I bas sektor Rawalumbu, tuan rumah si reh, keluarga Bapa Manda Ginting, ilakoken i bas wari Senen i gereja. Bojong Menteng sada, enda pe silakoken secara Jetro. Bojong Menteng dua, keluarga Bapa Cesa Tarigan. PJJ si mbaru, keluarga Bapa Gibran Barus. Janah pendamping man sektor si mbaru enda kari Pertua Deni Abangun, janah iadiri kari pendetata i bas PJJ Bojong Menteng dua. Kerna PA Moria, sektor Narogong, tuan rumah si reh Nande Debanta Rangin, Ro Lumbu Nande Manda Ginting, Bojong Menteng 1 Nande Angel Perangin, Bojong Menteng 2 Nande Piona Sitepu, Sektor Simbaru Nande Gibran Barus, PA Mamre, Sektor Narogong Bapa Odia Sembiring, Ro Lumbu Bapa Maria Purba, Bojong Menteng 1 Bapa Lira Tarigan, Bojong Menteng 2 Bapa Piona Sitepu, Sektor Simbaru Bapa Gibran Barus. Karena PA Saitun, tuan rumah si reh keluarga Bapa Dea Ginting, Bulang Alden. I bas kata orgerar KKR nari, enggo ilakoken retreat guru KKR ras GPO TK ilakoken i bas wari Jumat seh wari Minggu, i Villa Bumi Prabu Puncak, jumlah peserta 25 kalak. Kolekte pembuka Jumat malam si pulung 22 kalak, kolektena 180 ribu, kolekte ibadah i bas tanggal 23 April 2023, si kari bas momota. Karena sermon guru KKR i bas Minggu tanggal 7 Mei ilakoken secara klasis, ibabai Klasis Bekasi Denpasar, ibenaken kari jam 13 ilakoken secara Zoom meeting. Janah sermon guru KKR i bas wari Minggu tanggal 14 Mei, ibabai Diaken Anton Tarigan ras Diaken Cornelis Tepu, ibenaken kari jam 11 WIB. Ilakoken i gereja, janah bahanna bahan 21 ras 28 Mei 2023. Karena kategorial Permata, Malam Budaya Kerina Permata tampil maba kampil, i bas tanggal 27 Mei 2023, ibenaken kari jam 14 seh jam 21 WIB, i Pura Halim, Taman Sari, iundang kami kerina seluruh Permata ras orang tua untuk hadir, janah enda untuk partisipasi enggo iban anak-anakta karena tiket masuk 10.000. Tanggal 6 Mei 2023, pengembangan talenta Bekasi Denpasar jam 13 ilakoken kari i bas Runggun Bekasi. Karena PA Permata ilakoken i bas tanggal 7 Mei 2023 ibenaken jam 11, sebagai tuan rumah kari Alani Beru Bangun, ibabai Diaken Bapa Emia Sembiring. Karena bidang PWG, katekisasi reguler i bas minggu enda ibenaken kari jam 11 WIB, ibabai Pertua Urat Depari, janah i bas tanggal 1 Mei pagi ibenaken kari jam 14, pelajaran 17 ras 18, ibabai Diaken Mulyadi Tarigan. Janah man si aloken ilakoken kari nderbih wari Sabtu 29 April, enda enggo ilakoken, janah Sabtu tanggal 6 Mei ibenaken kari tanggal jam 14 WIB, pelajaran 11 ras 12, ibabai Pendetata Pendeta Krismori Beru Ginting. Bidang diakonia, piga-piga wari si lewat, kempu anak kekelengenta Depanta Perangin-angin, pupus anakta Roberto Perangin-angin sektor Narogong, irawat i Rumah Sakit Siloam Sepanjang Jaya Bekasi, janah gundari enggo mulih ku rumah. Mari radu ras tetap sitotoken, maka Tuhan Dibata tetap si masu-masu i bas pemulihin kesehatan kekelengenta enda, segelah banci reh sempurnana. Paksa irawat kekelengenta Bapa Anta Ginting, sektor Rawalumbu, i Rumah Sakit Siloam Sepanjang Jaya, karena cabut pen. Mari sidukung i bas pertotonta, maka Tuhan Dibata si masu-masu kerina tindakan medis si nilakoken segelah banci erdalan alu mehuli, maka kekelengenta enda banci sehat sempurna. Berita anak tubuh, enggo tubuh sekalak anak diberu ku tengah jabu kekelengenta keluarga Bapa Bina Trulin Tarigan, sektor Rawalumbu, i Rumah Sakit Siloam Sepanjang Jaya Rawalumbu. Nande wari enda enggo banci mulih ku rumah, tapi anak si tergelar Relin Reolina Beru Tarigan Tambun tading denga i rumah sakit erkiteken kondisi perlu perawatan lebih tindak lanjut karena harus dirawat i bas inkubator. Mari sidukung bas totonta maka Tuhan Dibata si masu-masu tindakan medis si nilakoken segelah anak kempunta enda banci lampas sehat sempurna. Berita ngapuli Klasis Jakarta Kalimantan, mari sinin kari bas WA grupta. Berita runggun bage pe Klasis Moderamen, retreat keluarga pendeta, Klasis Bekasi Denpasar, Klasis Jakarta Kalimantan, Klasis Jakarta Banten, i bas tanggal 29 seh 30 April, ras i bas seh ku 1 Mei 2023 ilakoken i Tanjung Lesung, Banten. Janah i bas wari sendah permintaan PMI Kabupaten Bekasi maka ilakoken donor darah i bas tanggal 30 April i gereja, ilakoken i gereja GBKP 31. Mari kita kerina buat bagin i bas donor darahta si lakoken i bas runggunta enda. Momo peduaken, karena enggo terpilih pengurus PJJ sektor Simbaru, mari sinin bas sektor, bas WA grupta. Kolekte guna, ku lebe guna PGIS ilakoken i bas kebaktin wari Minggu tanggal 23 April, janah terpulung buena 909 ribu. Pertukaran mimbar i bas wari Minggu tanggal 30 April enda, runggun GBKP 31 ngelai ku runggun Bogor, si bas runggunta nari, pengkhotbah Pertua Johannes Ginting, peliturgi Pertua Deni Antonius Bangun. Janah enggo ilakoken kebaktin mbah manuk mbur man kekelengen, keluarga kekelengen Nikodemus Sembiring ras Pebita Beru Ginting i bas tanggal 24 April. Ibabai pendetata Pendeta Chris Mori Beru Ginting Manik, si pulung 36 kalak, janah kolektena 290 ribu. Karena pindah keanggotaan keluarga kekelengenta Randy Pranata Purba, Bapa, janah nande Yunike Perbina Beru Sembiring i bas runggun Bandung Barat nari ku runggun si 31. Pindah keanggotaan Robin Alexander Ginting sektor Narogong nari ku GBKP runggun Minas Barat. Runggun gereja ngucapken selamat ulang tahun ketubuhen man kekelengen kami, Bapa Prais Tumorang, Bapa Gwin Ginting, Arjuna Barus Permata, Nande Tania Ginting, Laurencia Beru Kaban. Enda momo i bas minggu sendah janah kari Mamreta neken puji-pujin kari, dung kari kebaktin, karena kekurangan dana untuk perseni, buat kita kari mulih enggo siapken Mamreta kari kotak guna sisehken penampatta man Mamreta si berkat ku Perseni Jogja karena kekurangan dana. Enda momo i bas wari sendah, Tuhan si masu-masu kita kerina. Kata penaruh, minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mbabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekelengenNa. Minggu si mbabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulai kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa man banta. Si pesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita. Ersuraklah, haleluya! Mari asa bancina ras kita kerina tedis. Mari sipuji Dibata i bas Kitab Ende-enden nomor 313, siendeken kari ayat peduaken. bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngampuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kenca peti perpadanen e seh, ersurak kal bangsa Israel alu sora megang perban riahna ukurna, seh maka kumeter taneh ibahanna. 1 Samuel 4 ayat 5. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 399 ayat 1 seh 2, ibabai song leader. Perpulungen, banci kam kundul kerina. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari, tapi leben Ia nampati ope denga manusia beluh nampati bana. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengiNa, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Mari masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Mari siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta nomor 362, 1 seh 2, ibabai song leader. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sabap isehken Dibata me padanNa man bana. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si mbebasken kita, rende kita arah ende-enden nomor 192 ayat 2 seh 3, ipimpin song leader. Tuhan. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena. Kata Dibata si pemena ibuat i bas Masmur 18 ayat 47 seh 51. Masmur 18 ayat 47 seh 51, enda siogeken secara responsoria. Kami kari ngogekenca ayat ganjil, kam kerina perpulungen ayat genep. Masmur 18 ayat 47 seh 51. Tuhan nggeluh kap, pujilah penampatku, beritakenlah kemulian Dibata si nelamatken aku. Aku ikelengi Tuhan i bas musuh ras kalak jahat nari, dingen iberekenNa kemenangen naluken imbangku. Dibata mereken kemenangen si mbelin man rajana, tetap Ia erkeleng ate man raja pilihenNa, e me Daud ras kesusurenna seh ku si ndekah-ndekahna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen Tuhan, mari dage sipesikap ukurta, sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Jahwe, Dibata Bapa kami, si tandai kami Kam arah AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. Ngataken bujur kami, Bapa, enggo banci kami pepulungndu i bas rumahNdu si badia enda, guna kami muji nembah gelarNdu si badia, bage pe megiken kataNdu i bas wari Minggu enda, Bapa. Bapa, i jenda kami enggo ersikap kerinana, Tuhan. Pasu-pasuNdu kemahenNdu si dem alu keterbatasen enda. Urapi ia, Tuhan, gelah kata kerina emkap rehna arah Kam nari saja, Bapa. Bapa, enda kami kerina enggo ersikap. Pasu-pasuNdu, Bapa, reh kami i bas gelar AnakNdu, Tuhan kami Jesus Kristus si nggeluh. Haleluya. Amin. Perikopta i bas tema arah munduramenta i bas minggu enda. Enda ibuat i bas Ketangkasen, Ketangkasen 19, Ketangkasen bindu 19 ayat 5 seh 8, i jenda iogeken kami. Ketangkasen 19 ayat 5 seh 8, bagenda nina Tuhan. Kerja erdemu bayu anak biri-biri. Kenca bage terbegi sora i bas kursi kinirajan e nari nina, "O kerina juak-juakna, subuk si mbelin bage pe si kitik, si erkemalangen man bana, pujilah Dibata." Jenari kubegi bagi sora sada perpulungen si mbelin, bagi sora air sampuren si mbelin nina, "Pujilah Dibata, sebab Tuhan Dibatanta si Mada Kuasa e enggo kap jadi Raja. Ersuraklah kita, janah meriahlah siakap. Sipujilah Ia, sebab enggo seh paksana kerja erdemu bayu anak biri-biri e, janah penganten si diberu enggo dung ersikap guna kerja e. Penganten si diberu e enggo make uis mbentar si erkilat-kilat. Uis mbentar e e me perbahanen si muli si ilakoken anak-anak Dibata." Bagenda me nina kata Tuhan. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Endam kami pemena i bas pertukaran mimbar, seh ku GBKP Runggun Harapan Indah, ras pe i bas pertukaran mimbar enda enggo kami radu ras sermon kerina ras ibabai pendetanta, bage pe arah runggunta Telu Sada, si mewakili em kap pertuanta Ginting ras pertua Bangun. Ku Bekasi Barat, ku Bogor. Ku Bogor, ya. Nah, jadi enda me ia, jadi i bas persiapen-persiapen si lit, enggo pe kami sharing kerina ras pertua diaken bage pe pandeta, janah kai pe ibaba kami hampir seri kerina i bas belang-belang doni, i bas GBKP, i bas minggu enda. Jadi, enda kita temanta em kap ersurak janah meriah. Jadi bersorak dan bersukacita. Nah, jadi adi senen gundari, adi kalak si ersurak biasana ersukacita ia bas ja nge biasana. Adi kalak bersukacita, biasana kalak erdemu bayu, mungkin. Nah, kalak anakna dung sekolah, dung kuliah, ntah anakna dat dahin, bage bisa, ntah anak tubuh. Nah, biasana si rata-rata orang bersorak dan bersukacita. Nah, tapi i bas temata enda, i bas Ketangkasen, ntah pe Wahyu, enda agak berbeda ia. Bage pe i bas invokatio ndai, uga ia bas invokatio sesudah tabut perjanjian Tuhan sampai ke perkemahan, bersoraklah seluruh orang Israel dengan nyaring, sehingga bumi bergetar, nina. Artina, i bas bersorak-sorak enda, la hanya bas kita kalak Kristen, kalak orang yang mengenal Tuhan, tapi ternyata enda enggo merupakan salah sada budaya i bas zaman-zaman si nari, i bas Perjanjian Lama. Nah, seteh maka i bas 1 Samuel enda ternyata mengenai tabut perjanjian. Nah, tabut perjanjian, tabut Tuhan, i ja kalak Israel waktu e erperang ia ras kalak Filistin. Nah, ternyata i bas peperangen kalak Filistin enda si memang enggo musuh bebuyutan, adi gundari seteh maka Israel gundari bas tepi barat Gaza, nah, enda lit ia gelarna Gaza gundari, termasuk ia Palestina lah ya, Palestina bagian barat, sada West Bank nina, tepi barat, enda i bas daerah Gaza, enda me si gundari kataken Filistin. Langsung di Palestina labo berasal dari Filistin ya. Ya, situhuna Palestina enda Syria Palestina nina di bas zaman waktu zaman Romawi, abad kedua, waktu pemberontakan kalak Jahudi i bas Romawi nari, sehingga ikernepken kerina kalak-kalak Judea ras iganti Kaisar Romawi menjadi gelarna Syria Palestina. Tapi enda enggo abad sebelum Masehi. Artina, i bas tabut perjanjian enda, tabut Allah si baba Musa ku Israel, enda modal Israel untuk erperang rusur. Nah, dan ia bersorak-sorai. Bersorak-sorai ia bagenda kita invokasio si pertama ndai baca bas liturgos, arah petuata ndai. Enda merupakan salah sada tanda bahwa uga kalak Israel sorak-sorak ia i bas ngalahken imbang-imbangna. Ya, bage seteh, bage benteng Jeriko pe runtuh gara ersorak-sorak memuji Tuhan. Nah, Paskah kita bas ogenta ndai, bas Mazmur 18 uga Daud ia muji Tuhan kerna ia enggo melewati salah sada bencana arah banci ia ngalahken imbang-imbangna bage pe Raja Saul. Nah, seh ka gundari bas kita khotbah enda ngatakenca uga bersorak-sorai kerna enggo jadi penganten i bas Kristus nari, gereja. Nah, jadi turang senina tentuna melala kal hal-hal si uga masalah dukacita enda ras sukacita, dan kita ternyata sukacita adalah merupakan salah sada, ibaratna genre ya, enggo salah sada enggo gen DNA orang Kristen. Nah, i bas hal kai pe kita bersukacita. Mungkin orang lain di luar sana, "Ih, ini orang ini, orang Kristen ini, orang meninggal nyanyi. Lit orang tubuh nyanyi." Tempa-tempa me enggo bage film India, me bage. Nah, di India me ise pernah nonton bioskop ria ke banjai, ntah Bioskop Milala merenda. Adi kami merenda bage. Lut hobi nonton dia anak-anak perana waktu e. Jadi kai-kai sitik lit ia acara rende. Tapi ternyata i bas kita kalak Kristen pe bage kang kapeken. Hal-hal yang terjadi sesuatu tu rende ia kapeken. Enda hampir serupa tapi tak sama, 11-12 antara orang India dengan orang Jahudi enda kapeken ya. Nah, walaupun dengan keyakinan yang berbeda. Ya, tapi sieteh makana ternyata sukacita enda banci ia lit si pekulah-kulah, banci kang si lang. Lit kang ia, ia rende kalak, rende ka ia. Lit kang ia senyum kalak, senyum ka ia. Nah, jadi enda me ia ikataken Tuhan ndai, uga nge situhuna kalak ersurak-surak janah meriah enda atau bersorak dan bersukacita banci jadi salah sada way of life ya. Jadi jalan kehidupan kita selaku orang-orang Kristen. Sieteh maka waktu pas zaman-zaman Covid, waktu lit kang cerita sidah kami, bas melala buku-buku bage pe mungkin iteh kena, waktu pas zaman masa-masa Covid si 3 tahun enda, lit ceritana bahwa waktu bas pertandingan Wimbledon, kalak tenis, lit ia penemu vaksin Covid ia. Jadi hadir ia bas, kai gelarna, bas pertandingan ndai dan banyak orang di situ. Ras tepuk tangan kerina kalak waktu reh ibu enda ndai, Ibu William enda ndai si penemu vaksin Covid, tepuk tangan kalak kerina. Nah, artina i bas ia bertepuk tangan ndai penonton ndai kerina, labo tehna ise man tepuk tanganen. Nah, ternyata ibu penemu vaksin Covid enda ndai, kepeken begitu dihargai orang karena jasanya bisa menyembuhkan banyak orang i bas ndatken vaksin Covid. Nah, bage kang jelma si nterem, kita selaku anak-anak Tuhan, kita bertepuk tangan, kita bersukacita karena kita ngondatken keselamaten setuhuna. Nah, jadi kekelengen Tuhan, adi sibaca ka aku melala i bas penutup Wahyu enda ya, i bas 19 ayat 1 seh 8, i ja sidah bas ketangkasen enda menceritaken kitab Wahyu kalak si Johanes i Pulau Patmos. Nah, jadi Pulau Patmos enda jem merupaken Rasul Johanes iasingken, uga ia karena memang ternyata memang tidak disenangi ya oleh penguasa zaman itu, kalak Romawi. Ya, sehingga i bas Pulau Patmos ia mendapatkan penglihatan. Jadi Wahyu enda situhuna Wahyu merupakan surat ya, surat ku pitu kuta i Asia nina. Adi bacandu kari bas terakhir ia bas awal ia, bas awal kal, katakenna jenda memang ketangkasen enda ibereken surat ku pitu kuta i daerah Asia, Asia Kecil nina, Asia Minor. Bas Asia Minor enda lit pitu, e maka termasuk Efesus, Smirna, Laodikia, lit pitu kuta. Das gundari pe lit denga nge, walaupun enggo lit piga-piga si kernep. Jadi Asia Kecil enda labo Asia termasuk Indonesia ya, tapi Asia Kecil enda merupakan salah sada wilayah provinsi bas Romawi, adi gundari daerah Turki ya, daerah Turki. Nah, jadi adi siidah ia bas surat enda, bas pitu kuta enda, ia ngatakenca bahwa uga jemaat-jemaat si bas Asia Kecil enda pe ternyata orang minoritas kang bagi kita gundari bas Indonesia. Jadi kata Wahyu enda em salah sada pergegeh man jemaat-jemaat i bas pitu kuta, pitu kota i bas Asia Kecil enda, bas Turki lah kita katakan. Adi Asia Kecil ningen la bo siangka kal. Kami pe la pejari kami, labo teh kami, tapi ternyata bas daerah Turki gundari. Nah, daerah Turki bagian selatan kerinana. Ternyata jem pemena melala jemaat-jemaat orang Kristen, jemaat mula-mula. Tidak hanya merupakan di daerah Siria atau Antioquia, Jerusalem, Siria, Antioquia, seh ku datas ia ku arah Efesus, Smirna, dan Laodikia, dan segala kota yang di sana. Bage pe Tesalonika, termasuk je ia daerah Turki. Artina, i bas zaman Johanes enda, labo nca bagi kita gundari minoritas, tapi memang mereka mindo pergegeh rusur. Patmos enda, Johanes enda i bas Pulau Patmos, walaupun la tehna uga situhuna daerah situasi bas pitu kuta enda. Tapi arah penglihatenna, arah kerina kai si enggo ibereken kuasa man ia arah Tuhan, tehna gua pergumulen-pergumulen i bas kalak si pitu kuta enda ndai. Jadi ibanalah surat gundari i bas kitab Wahyu. Jadi arah kitab Wahyu endalah kita masuk ku bas kerja erdemu anak biri-biri nina. Jadi adi sinen i bas kerja erdemu bayu anak biri-biri, tempa memang, adi sipegermetken nge ia, memang agak mesera situhuna ya. Bagi kami pe pribadi, mesera uga nge ngangkaisa adi kitab Wahyu, hampir mirip dengan kitab Daniel i bas Perjanjian Lama. Tapi situhuna, adi sieteh makana i bas jenda kepeken i bas ayat 5 ndai nina, kenca bage terbegi sora i bas kursi kinirajan e nari nina, "O kerina juak-juakna subuk si mbelin bage pe si kitik, si erkemalangen man bana, pujilah Dibata." Artina jenda malaikat-malaikat si ngatakenca bagenda man Johanes, bas peningaten Johanes. I bas jenda jelas sieteh maka bahwa malaikat pe ersurak nandangi man Tuhan, gelah uga ia i bas ersurak, i bas ia muji Tuhan enda, e pe ternyata arah je nge kai sura-sura i bas kita kalak si kiniteken tersehi ku man Tuhan. Nah, sieteh maka uga gelarna, adi kita memuji Tuhan ndai, misalna ndai, pulung meriah bas, gua ndai si pertama ndai. Salsali pusuh kami, ya, ndai mungkin. Artina i bas kita muji Tuhan enda situhuna, adi tutulah la sipekulah-kulah dirinta, memang tutu dengan hati yang tulus, situhuna seh ku Tuhan. Karena lagu itu adalah merupakan doa juga kepada Tuhan. Bukan hanya berupa lagu saja. Jadi adi bas kalak Karo lagu enda me dua kap gendangna nina. Sada lagu, sada nari lagu langkah me bage. Artina lagu kita muji Tuhan enda pe menentukan bahwa apa yang kita lakukan itu adalah merupakan lagunta i bas tetap wari. Cermin antara perkataan dan perbuatan. Nah, enda me ia i bas lagu langkah kita muji Tuhan. Bage me ia i bas uga kita ngatakenca maka ersurak enda pe situhuna enggo merupakan jadi salah sada hal si penting kal, ras pe merupakan jadi kebiasaan min ia. Kami situhuna i bas GBKP Harapan Indah, hal-hal si bagenda banyak mencontoh GBKP Telu Sada. Adi misalna bas tahun si nderbih, undang kami nge jenda Pertua Limbeng untuk ngajari singer ras organis. Jadi pertuanta enda jadi tentorna i bas GBKP Harapan Indah. E nge rusur undang kami. Nah, artina kai terjadi? Artina lit nge masalah puji-pujian ndai ternyata enda sangat penting kal menyatukan jemaat, bersorak-sorai, ras pe worship leaderna pe jadi terpenuhi, enda merupakan salah sada, ya, pengajuk man banta kerina, gelah kita pe ikuasai Roh Kudus sehingga terpuji gelar Tuhan, termulia gelar Tuhan, bas kita pe terpenuhi ka i bas keimanenta, tambah-tambah keimanenta. Artina bage ka nge perkembangan-perkembangan bas gereja, i bas kita bersorak ras memuji Tuhan enda, lanai lit hal-hal si rusur jadi menek-menek. Karena sinen bahwa budaya bas Karo, kita me gereja Batak Karo Protestan. Masih ada unsur budaya di situ ya, Batak Karo Protestan, Batak Karo. Artina Batak Karo enda pasti la banci lang melekat bas gerejanta. Nah, makana i bas kita pe, gua gelarna, i bas kita perpulungen, bage pe i bas kerja-kerja misalna, pesta-pesta adat, misalna Mbah Bolo Selambar lah misalna. Enggo melala gundari ibarengi dengan doa lebe, toto lebe, e maka dung pe Mbah Bolo Selambar ndai toto kang. Ntah pe runggu. Rata-rata gundari hampir ditutup dengan doa. Ras piga-piga enggo idah kami, enggo kang banna puji-pujin lebe. Banna sada, banna puji-pujin, e maka ia ertoto, dung ndai ia runggu ndai, rende ka ia, ertoto ka ia. Jadi hal-hal si bage memang merubah mindset pikiran orang itu nggak langsung bisa jadi ya. Nah, Jadi tempa bagi enggo PJJ dungna perpulungen ndai, si kita ndai Mbah Bul Selambar ndai. Mungkin saja lit je teman-temanta si la sada kiniteken. Tapi kita selaku anak-anak Tuhan tentuna memang enggo itabalken man dirinta bahwa kita harus memang beritaken Berita Si Meriah man kita kerina. Artina, i bas kita balah contoh Mbah Belo Selambar ndai, mungkin i bas teman-temanta si la sada kiniteken e, ya merasa gamang lah ya. Ini kok orang tadi MBS kok ada doa, lit ka je pujian siban awalna, lit ka ia pas terakhir siban ka pujian, ertoto ka. Mungkin bas kita la semal bage terjadi. Tapi gundari enggo idah kami, enggo mulai bergeser ia. Enggo mulai bergeser pemikiran-pemikiran. Karena adi senen bas teman-temanta ka si bas HKBP, enggo mulai bage terjadi. Nah, kenapa tidak itu kita lakukan di bas kitalah orang-orang Karo yang beragama Kristen, yang sitik man Tuhan, siban ka ia. Ada puji-pujian, bas sora, bas MBS pe lit. Adi senen kalak enda lebih ekstrim ka ia, adi bas perjabun ia, ia enggo, ia kerina lagu-lagu, malah lagu KKR babana rusur bas, ia misalna ntah mertonggo raja lah ia, ataupun lit je acara pesta perkawinan, rata-rata enggo laguna pe enggo lagu rohani melala. I bas kerja-kerja. Kita lenga mengarah si ku je. Enda maksudna ndai mungkin, sorak-sorak enda lanai sinen ia i ja batas waktuna, lanai hanya bas kita, bas GBKP, hanya bas PJJ, PA Mamre, atau pas lit je, misalna kebaktian kebangkitan rohani lah ya, ataupun bas kebaktian ibadah bagenda, lanai nca e, tapi enggo bas menyeluruh bas kehidupenta kita enggo ersurak-surak muji Tuhan. Lanai man kemelanken. Nah, kadang-kadang banyak orang malu dia menjadi orang Kristen. Nah, masih agamanya apa? Langsung kita, "Ya, K." Ada juga yang saya lihat seperti itu. Apa agamanya? K. Malah ia ngatakenca Kristen. Lit ka kalak jelma bage la ia pang ngatakenca. Dan itu karena tidak jadi kebiasaan, la sibiasaken man dirinta. Karena i bas kita muji Tuhan ndai pe dungna lit rasa percaya diri. Nah, melala idah kami, mungkin saja ya, entah salah gia kari, bas angkot-angkot idah kami rusur bage di Sentabi, baba-baban rusur Alkitab. Nah, enda mungkin salah sada mungkin sugesti ya. Tapi setuhuna ah me dalan pemenana kal gelah banci ia muji Tuhan. Nah, jadi turang si nikelengen Tuhan, uga ia ersurak ras bersukacita enda, labo hanya di bas tempat ibadah saja, labo dia hanya bas di PJJ saja, labo ia bas hal-hal si PA, ya, ataupun misalnya bas KKR saja nca lanai, tapi enggo merambah ku tempat-tempat si deban. Ya, misalnya kita si puna acara kan kita ada hak. Memang tempat-tempat tidak menghormati orang lain, ya. Tidak, ibaratna ya toleransi umat beragama ninta situhuna mungkin. Situhuna siapa yang ngisi toleransi? Ya, kita nge si puna hajat atau orang lain, bagelah. Artina emlah salah sada dalan i bas kita bersorak dan bersukacita enda, banci ka si kita jadi dalan untuk jadi perberita si meriah. Nah, la hanya berupa, ya, ikut kalak gereja ikut, ya, kita ikut muji Tuhan ikut. Nah, artina i bas tempat yang mana pun kita bersorak-sorai dan bersukacitalah. Artina enda me salah sada dasar uga kita untuk dasar untuk muji Tuhan. Bersorak-sorai ya salah sada dalanna ya muji Tuhan. Nah, labo bersorak-sorai, "Sorak Aron," lanai bage. Nah, sorak, nah, kami kin. Ya, memang bersorak ka nge. Tapi artina bersorak ndai enda gua ia memuji Tuhan bas dirinta, bage pe bersorak ndai muji Tuhan, banci kita membaba yang lain ikut dalam memuji Tuhan, banci je kita i bas naungen kuasa Roh Kudus kerinana. Enda me akap kami i bas sorak ras muji Tuhan ndai, uga ndai ia bas ogenta Daud, i bas kinikotenna, banci ka ia sorak muji Tuhan. Ai maka ndai ning kami pemenana, i ja kita bersukacita, pasti hal-hal si mehuli rusur. Tapi ternyata Daud, i bas hal-hal si ia ijolimi lah ning kalak gundari megin, e pe banci ia pang muji Tuhan. Sibaca ndai jenda uga ia, "E maka kupuji Tuhan i tengah-tengah bangsa, Kuendeken ende-enden pujin man baNa. Dibata mereken kemenangen si mbelin man rajana, tetap Ia erkeleng ate raja pilihenNa, e me Daud ras kesusurenna seh ku ndekah-ndekahna, nina. Artina, uga ia ikelengi Tuhan i bas musuh-musuh kalak jahat nari, dingen iberekenNa kemenangen naluken imbangku, nina. Artina enda Masmur enda Masmur puji-pujian, ya. Jadi senen ia seh ku pudi, uga nina takenna jenda, perikopna ende-enden kemenangan Daud, nina. Artina ia memuji, memuji dan terus. Dan kitab Masmur enda salah sada dasar orang untuk membuat lagu. Nah, di sini bas kitab Ende-enden hampir semua berasal, ya, banci kataken 80% banyak dari Masmur, pemazmur Daud ningen. Nah, artina bage pas kari bas PJJ-nta pe. Bas PJJ-nta pagi, si tanggal 7 la kusalah, ya. E pe masalah Masmur Daud kang, uga ia kiniulin ras kinibujuren pe, em modalna ia untuk memuji Tuhan, bas kiniulinna ras kinibujurenna, em jadi ampang-ampangna ka. Em jadi modal dasar. Nah, bage kang ia bas Daud enda, i bas ia nanami kiniseran, uga ia mau dikalahkan oleh bangsa Pilistin, musuh-musuhna, bage pe i ayak-ayak Raja Saul, je pe tetap ia pang muji Tuhan. Enda merupakan hal yang luar biasa. Mungkin kita pe sendiri i bas hal-hal si, ya, contoh gundari bas Covid enda mungkin melala pendahin, ya, melala kalak pengangguran lah, ya. Banyak pekerjaan yang, proyek yang tidak dapat, melala kita i rumah, mungkin anak-anakta pe mungkin dalam kondisi yang memang menurun kerina lah. Tapi ternyata i bas hal-hal si menurun e pe pang kita muji Tuhan, dan memang itu merupakan salah sada, kai lanai suruh, em si disenangi oleh Tuhan, si ngena kal ate Tuhan. Idah kami waktu enda kami, waktu 3 minggu si ndereh la kusalah, kami jenda sosialisasi panitia pembangunan GBKP Harapan Indah. Ternyata kami baru bercerita, GBKP Telu Sada enggo kang dung bana sada gedung, tanpa gembar-gembor lah. Artina, Dibata la ia sinik kepeken i bas kerina dahin-dahinta gereja. Enggo ka dung idah kami, begi kami gedung KAKR enggo iresmiken tanggal 9 la kusalah me, Pertua. Tanggal 9. Artina me labo lit gegehta situhuna adi la kin penampat Tuhan. Kami pe gundari bas GBKP Harapan Indah, tentuna gara-gara surak-surak ndai nge situhuna, muji Tuhan, seri bage bas Telu Sada, banci ndatken bagah gedung KAKR, gundari pe bas GBKP Harapan Indah, enggo memulai, ya, tanda kutip, perjuangan lah ya, uga kita ngelitken kai si enggo ibereken Dibata. Nah, puji Tuhan, i bas gereja gundari kami ruko denga, enda enggo, kena enggo kang megah, enggo permanen, bisa dikatakan enggo gereja lah. Jadi bas Harapan Indah hanya berupa ruko, dua ruko digabung jadi satu, lantai dua ban jadi tempat ibadah, lantai dasar ruang KAKR. Nah, tapi bas kondisi bage pe tetap kita bersurak-surak muji Tuhan, dan ternyata i bas surak-surak muji Tuhan ndai iberekenNa tapak. Tapak seluas 5.000 meter. Wah, bayangken kapndu, adi aku awalna la terbayangken bage lah. Tapi semua bermula dari puji-pujian dan memang dari mulut, hal si mehuli lah. Nah, ternyata ibereken Dibata melalui jemaat-jemaat kang lah. Nah, ras e pe i bas masa-masa Covid si ban kang ia penggalang dana lokal bage kam gundari kerinana, ban panitia pembangunan lokal, ban Janji Iman, i bas masa Covid tahun 2020 si mulai, ras 2021, seh 2022 lah. Nah, enda sidat kang ia melala hasil materi secara uang lah ya. Gua ia untuk biaya, untuk jadi pembiayaan i bas ngelitken tapak gereja ndai. Dan enda terjadi. Nah, situhuna adi si pikir-pikiri me labo lit gegeh kengasupenta ya. Dengan kondisi masa Covid, banci kai si litken i bas masa Covid kang je terjadi, ya, ibaratna kontrak perjanjian ras si puna taneh. Langa ka galari waktu e pe, berekenna, lit senndu galari, nina. Jadi, bayang-bayangken, langa lit bage sidah kami. Tapi ternyata Ada terjadi. Artina enda me ia salah sada hal uga si ngena ate Tuhan, labo enda sombong rohani, labo ya, tapi enda kesaksian kami situhuna. Uga situhuna perdalanen gereja GBKP Harapan Indah, hampir situhuna mirip-mirip ras kerina gereja GBKP i bas belang-belang doni. Uga kita i bas kita muji Tuhan ndai, kita surak-surak rusur bas muji Tuhan, enda ternyata lit upahna. Nah, upahmu besar di sorga nina payo. Kita ngundatken keselamaten. Jadi lanai lit alasan nari untuk la ersurak. Surak haleluya. Lanai perlu kita mela-mela i bas kita beritaken Berita Si Meriah kerna kita ngundatken keselamaten. Nah, sehingga i bas kerina perdalanen kegeluhenta pe, terutama bas perdalanen gerejanta, sebagai pengantin Kristus ndai, i bas bagin kita Wahyu, enda tuhu-tuhu memang ngena ate Tuhan. Sehingga kai si pindo, ras pe memang si aminken, enda pasti iberekenNa. Seri bage bas kitab Wahyu ndai, kitab Pertangkasen, uga memang Johanes memang menubuatken uga penganten ras Kristus si erdemu bayu ndai, uga ia memang ndabuhna Babel nina, adi sibaca ndai bas kitab Wahyu. Kita mulih ku kitab Wahyu ndai, ku kitab Pertangkasen. I jenda adi sinen dari awal ia memang kenca bage kubegi tempa-tempa sora megang i bas perpulungen jelma si nterem si lit i Surga e nari nina, "Pujilah Dibata, Ia kap si mulahi kita, janah Ia kap si erkuasa," nina. Ukumen si iberekenNa bujur dingen adil kap, enggo iukumNa diberu perlua-lua si mbelin, si mabai doni enda papak alu lagu langkahna si perlua-lua. Enggo me iukum Dibata diberu e, perbahan ibunuh diberu e suruh-suruhen Tuhan, nina. Artina enda bercerita uga memang maksudna diberu perlua-lua enda, enda merupakan gambaran daripada Babel, ataupun waktu pas zaman Johanes enda Romawi, ya. Nah, ternyata nubuatan enda uga merenda zaman Romawi memang benar-benar engkernepken kalak Jahudi, engkernepken ngayak-ngayak kalak Kristen, tapi i bas abad ketelu, ternyata Raja Kaisar Konstantin, ya, mungkin pernah sibegi, ya, masuk Kristen, dan mulailah saat itu Roma menjadi kayak perberita si meriah, menjadi kerajaan Kristen, kerajaan 1000 tahun, seh ku tahun 1500. Nah, artina seh gundari, uga ia memang Vatikan bas kota Roma, merupakan salah sada peninggalan daripada kerajaan Roma itu sendiri. Enda merupakan salah sada sejarah. Uga ia i bas nubuaten Johanes enda, ternyata terpenuhi kerina i bas seh gundari. Tading kita nimai kerehen Tuhan si kedua kaliken, kita nimai pengantenta, kita selaku gereja i tengah-tengah doni enda. Jadi enda me ia kekelengen Tuhan, uga kita i bas ersurak-surak ndai, bahanlah kita memang adi ersurak-surak enda lanai ia jadi suruh-suruhen kita, labo hanya harus disuruh, labo jadi pekulah-kulahta, tapi enggo ndarat arah ukurta nari. Artina lanai jadi sada beban, ih, enda ka anakku langa nggalar uang sekolah, enda ka langa dat dahin, jadi dilat pergumulan rusur bas kita lit nge lalap. Tapi bas pergumulanta enda, bagi nina Pilipi, bersukacitalah. Sekali lagi kukataken, bersukacitalah, nina. Artina, Paulus pe ngatakenca bage, bersuraklah kam rusur, bersukacitalah. Nah, jadi artina, i bas ersurak-surak ndai nge sidatken kerina dalan pulah i bas kegeluhenta. I bas kita mereken puji-pujian, bage pe i bas kerina kegeluhenta. Jadi, enda me ia kekelengen Tuhan, uga kita keselamaten ras kuasa hanya lit bas Allah kita, bas Tuhanta, si ngkuasai doni enda, bage pe i bas kita selaku mempelai Kristus si jadi penganten enda, enda kang kita gundari jadi perberita si meriah, arah kita rusur mereken puji-pujian, ras pe lanai lit halangen kita bahwa i bas mereken berita si meriah enda, lanai lit banci si ban baleng-baleng bahwa, "Oh, aku ini belum diselamatkan." Lanai lit bage. Kita enggo harus yakin bahwa kita telah diselamatkan. Enggo lit inganta sada ingan i bas sorga. hanya tading kita nimai kerehen Tuhan i bas ku doni enda, bage pe i bas kerina keluarganta, tentuna enda jadi salah sada contoh ka man kita kerina, man si langa si kiniteken, sehingga tehna, "Oh, itu keluarga Kristus, orang yang bersukacita." I bas orang dukacita pun dia tetap memuji Tuhan. Misalnya, "Oh Jerusalem kota mulia." Ndai me kin. Ndai me adi rusur sekalak dukacita, rusur baba. Adi bagi teman-temanta, bagi misalna, uga ka nge kalak baru ido Dibata, lit kalak muji Tuhan. Ya, tapi ternyata enda me situhuna si ipindoken Tuhan. Surak-surak enda labo dalam arti misalnya surak gerujah-gerujah labo ya. Surak-surak muji Tuhan enda ya dengan yang memang mulia ya muji Tuhan ya. Seri bage nina Tuhan, ngandung-ngandunglah bage kalak si kiniteken nina. Bage kang bas dukacita, kita bersukacita enda i bas konteks ngataken bujur. Uga kita tetap muji Tuhan i bas dalam keadaan kondisi dukacita. Jadi enda me si pindo Tuhan, kekelengen Tuhan bas kita kerina, tetap kita hidup penuh syukur man Dibata, si wujudken ka ia arah sukacita man Tuhan, seri ka bagi kita uga kita ngalami anugerah si ibereken Dibata. Ya, jenda sitik baca kami, orang yang mengalami anugerah Allah atas hidupnya tidak mungkin hidup tanpa syukur dan pujian pada Tuhan, nina. Orang yang bersyukur tidak mungkin berdiam diri saja atau menyimpan semua itu di dalam hati, tapi akan melahirkan sorak-sorai dan sukacita, dan mendorong kita untuk menunjukkan juga dalam sikap hidup yang benar. Jangan hanya dengan mulut kita seolah memuji dan mengandalkan Tuhan, tapi hati, sikap hidup, dan perbuatan kita justru jauh daripada-Nya. Sehingga kuasa Tuhan tidak nyata atas mereka. Tapi marilah kita meneladani Daud, ya, Daud ndai. Uga kita i bas segala situasi tetap ia muji Tuhan, bage pe nyaksiken man bangsa-bangsa si deban. Artinya jadi perberita si meriah kita bahwa Tuhan nge si enggo erdahin man banta i bas kegeluhenta, si naluken kerina, nyelamatken kita i bas kerina musuh-musuhna. Nah, jadi bage kang bas kita, i bas kita muji Tuhan enda, Dibata pasti naluken kerina perbebenta, bage pe mereken dalan pulah man kerina perbebenta, pergeluhenta, bage pe permasalahenta si bas jaman gundari enda. Jadi, i bas kita kegeluhenta pe, bala kita jadi wadah pujian man kita pribadi lebe, bage pe banci jadi berkat pujian ka man teman-temanta. Jadi enda me ia kekelengen Tuhan, terpuji gelar Tuhan i bas kita tetap bersorak-sorai ras bersukacita i bas kerina kegeluhenta, arah je termulia gelar Tuhan, terpuji gelar Tuhan, bage pe i ja kerina keinginenta enda tersehi man Dibata. Bujur, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kerina kata si enggo iberekenNdu man kami Bapa, jadikenlah kami jadi madah pujian, jadi berkat man kerina i bas kegeluhen kami, Tuhan, bage pe man jelma si nterem. Bahanlah Bapa, arah sorak-sorai sukacita si iberekenNdu man kami, enda jadi tambah-tambah kiniteken kami, bage pe khususna jadi perberita si meriah man kami kerinana, bage pe man sebelang-sebelang doni, Tuhan. Bujur Bapa, i bas kata si iberekenNdu, bage pe i bas kerina perbeben-perbeben si ilepaskenndu arah puji-pujin si sehken kami man bandu, Bapa. Bujur Tuhan, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Mari dage kekelengen Tuhan, iundang kami kam kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta bage sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, Anakna si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana merentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiningeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Mari dage kelengen Tuhan, sope sebelum sisehken persembahenta, mari dage sibegiken sada pujin vokal grup i bas kekelengenta Mamre runggun si 31. Sikataken bujur man Mamre Runggun 31 si nggunahken puji-pujin man Tuhan. Terpuji gelar Tuhan i bas vokal grup Mamre Runggun Harapan Indah, Runggun 31, Sentabi. Ya, bage, mari dage man kekelengen Tuhan kerina. Mari kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Janah sope sisehken pengataken bujurta, sebagai sada kata Dibata kerna persembahenta, emkap, nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Masmur 100 ayat 2. Tupung sisehken persembahenta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 450, ayat 1 ras seterusna, ibabai singer. Mari dage, kekelengen Tuhan, sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto, persembahen bage pe ras pertoton sapatta, mari dage pribadi lepas pribadi, ras kita lebe ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami, Bapa, I bas kebatin kami, enda reh kami ngadap ku Kam, Tuhan. I ja enggo ipersembahken kami sada bagin i bas kami. Pasu-pasuNdu, Bapa, i bas persembahen enggo isehken kami man baNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu gelah jadi dupa si merim i lebe-lebeNdu. Bage pe pasu-pasuNdu, Bapa, gelah persembahen si pepulung kami enda banci jadi nambah pedalan i bas pedalanen gereja kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu gelah persembahen enda banci jadi guna untuk perberita si meriah. Pasu-pasuNdu, Bapa, gelah persembahen enda banci ka nampati gereja-gereja kami si memang perlu man penampat, Bapa. E maka, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina kai si lit i bas kami, Tuhan. Bereken kami kebeluhen, kebijaken, gelah beluh kami ngelola kerina kai si enggo iberekenNdu man kami. Pribadi lepas pribadi, bage pe bas keluarga. Pasu-pasuNdu, Bapa, itambah-tambahkenNdu pasu-pasu bas pendahin-pendahin kami kerinana, gelah kami reh beluhna ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Gelah reh beluhna kami, Bapa, uga kami beritaken Berita Si Meriah arah persembahen si enggo pepulung kami man baNdu, Tuhan. Bujur, Bapa, iendesken kami man baNdu kerina persembahen kami jadi dupa si merim man baNdu saja. Bage pe, Tuhan, toto kami man pandita, pertua diaken Nora Naras i bas GBKP Runggun si telu sada enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu, Bapa, pendeta pertua diaken kami, si enggo jadi panuten i bas gereja enda, Bapa. Pasu-pasuNdu, Bapa, gelah i bas ndalani kerina pelayanan gerejaNdu, Tuhan, tambah-tambahkenNdu kerina kesehaten, tambah-tambahkenNdu rejeki simpar, bage pe itambah-tambahkenNdu pelayanan si luar biasa man kerina pandita pertua diaken kami. Bage pe, Bapa, ertoto kami man kerina pengurus-pengurus kategorial, bage pe pengurus-pengurus PJJ i bas sektor-sektor, Tuhan. Pasu-pasuNdu, Bapa, kerina kesehatenna, itambah-tambahkenNdu pasu-pasu si simpar man bana, Bapa. Bereken i bas keluarga dalan pulah arah berekenNdu rejeki si simpar man kerina pengurus-pengurus kategorial bage pe pengurus PJJ kami, Tuhan. Bage pe man kerina jemaat-jemaat kekelengen Tuhan, pasu-pasuNdu, Bapa, itambah-tambahkenNdu kerina kesehaten, bage pe rejeki simpar man kerina jemaat kekelengen Tuhan i bas GBKP Runggun telu sada enda, Tuhan. Gelah i bas kerina kai sura-sura i bas jemaat kekelengen Tuhan enda banci tersehi arah penampat ras pasu-pasu Tuhan saja. Bujur, Bapa, iendesken kami kerinana man baNdu. Bage pe, Bapa, secara khusus toto kami man piga-piga persembahen si enggo meriah ukur iampeken arah jemaat kekelengen Tuhan. Toto kami, Bapa, man keluarga Pertua Bapa Iben Tarigan, man keluarga NN Permata Narogong, man keluarga NN Permata Narogong, bage pe man kekelengen kami Mayanti beru Batu Nanggar Permata, bage pe Lira beru Tarigan, i ja ia kerinana, Tuhan, kekelengen kami ngunehken persembahen, Bapa, perpuluhen bage pe pengataken bujurna. Pasu-pasundu Bapa, si kerina nehken perpulungen enda bage pe pengataken bujur enda Tuhan. Itambah-tambahken tetap kesehatan man bana Bapa. Simpar rezeki berekenndu man bana Bapa, ras pe reh beluhna ia tetap ngataken bujur man Tuhan, i bas tetap ia ersurak ras meriah ukur, i bas ndatken keselamaten i bas Tuhan nari saja. Bujur Bapa, iendesken kami kekelengen kami si nehken persembahen enda man bandu saja. Bage pe Tuhan, toto kami man piga-piga berita i bas momo gereja sada minggu enda Tuhan. I ja enggo tubuh sekalak anak diberu i tengah jabu keluarga kelengenta Bina Terulin Tarigan i Rula Lembu, ras pe anak ras orang tua enggo banci mulih ku rumah, bage pe i bas anak i bas kondisi si kurang sehat, enda pe harus irawat i bas inkubator. E maka Tuhan, toto kami Bapa, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. Angkatndu Bapa sakit pinakit i bas anak kami Raelin Rolina Butarigan enda Tuhan. Gelah kembali pulih seperti sedia kala. Bage pe Bapa, pasu-pasundu orang tua si ndampingi, si njaga anak enda, si ngakup anak enda Tuhan. Berekenndu tetap kesehaten, berekenndu tetap keriahen ukur, tetap berekenndu sukacita i bas ia ndalani engkawali anak kekelengen kami enda si mbaru tubuh enda i bas kondisi sakit Tuhan. Pasu-pasundu Bapa, gelah kembali sembuh, bage pe i bas keluarga terpuji tetap gelar Tuhan. Bage pe Tuhan, toto kami, pas pagi piga wali si lewat, kekelengen kami, devananta Perangin-angin, em kap pupus turang senina Roberto Perangin-angin i bas Narogong, i Rumah Sakit Siloam. Pasu-pasundu Bapa, i ja ia idiagnosa i bas radang tenggoroken, bage pe i bas gundari enggo mulih ku rumah. I jenda tetap totoken kami Bapa, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. Pulihken kerina sakit penakitna Tuhan, arah pangan si ipanna, arah inemen si inemenna, arah tambar si ipanna. Gelah kembali pulih seperti sedia kala, terpuji gelar Tuhan, i bas kesembuhen anak kekelengen kami enda Tuhan. Bujur Bapa, bage pe toto kami man kekelengen kami, Bapanta Ginting i Rawa Lembu, i Rumah Sakit Siloam, enda pe i bas paksana perawatan denga. Mari Bapa, angkatndu sakit penakitna i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. Pulihken ia Bapa, arah tambar si ipanna, arah pangan si ipanna, arah inemen si inemenna, bage pe pasu-pasundu kerina dokter ras perawat si mereken perawaten, pengobaten si mehuli man kekelengen kami enda Bapa. Terpuji gelar Tuhan, Tuhan. Gelah i bas kerinana enda dalan kerina mehuli, sembuh, terpuji gelar Tuhan saja. Bage pe Bapa, enggo idilo Dibata kekelengen kami, turang senina kami, diaken Bapa Rizka Tarigan, i bas GBKP Runggun Cilengsi, ntah pe diaken Budiman Tarigan, i bas Jumat tanggal 7 April, ras pe enggo ikuburken i bas tanggal 8 April ndai Tuhan. Pasu-pasundu Bapa, gelah i bas acara ngapuli pagi, i bas wari Senen tanggal 8 Mei, i GBKP Runggun Cilengsi, dalan kerina mehuli, ras banci kami mereken pergegeh ras pengapul si mehulina man keluarga kekelengen kami enda si enggo idilondu. Bujur Bapa, iendesken kami kerinana gelah acara ngapuli bage pe man keluarga kerina berekenndu gegeh pengapul si tuhu-tuhuna si rehna atas Kam nari saja Bapa. Bage pe Tuhan, toto kami man pengurus PJJ sektor si mbaru si enggo terpilih. Pasu-pasundu Bapa, pengurus PJJ, bage pe pengurus Mamre, bage pe pengurus Moria si enggo terpilih bas sektor si mbaru, emkap ketua Melki Jordan Sembiring, Ari Jonas Tepu, bendahara Malem Kerina beru Sinulingga, pembantu diakona Jenny Ratngerina beru Ginting, pengurus Mamre, ketua Kino Singarimbun, sekretaris Amri Sinuraya, bendahara Romeo Ginting, anggota Edi Saputra Barus, Markus Sembiring Milala, pengurus Moria Melias Indriani Beru Ginting, sekretaris Rosa Margaret Beru Tarigan, bendahara Ayu Vitaria Beru Bangun. Pasu-pasuNdu Bapa, pengurus PJJ si mbaru enda Tuhan, gelah i bas pengurus PJJ si mbaru Bapa, termulia gelar Tuhan, banci dalanina kerina pendahin-pendahin gereja si enggo ampekenNdu man kekelengen kami enda kerinana Tuhan, gelah arah pengurus PJJ bage pe pengurus kategorial i bas sektor, banci jadi tambah kemulian gelar Tuhan i bas sektor si mbaru enda Tuhan, bage pe kerina perdalanen-perdalanen perpulungen bas sektor, dalan kerina ermehuli terpuji gelar Tuhan. Endesen kami Bapa, pengurus PJJ ras pengurus kategorial sektor si mbaru enda man baNdu saja. Bage pe Tuhan, toto kami man kekelengen kami si piga-piga wari si lewat, enggo ka pindah lawes, emkap turang senina kami Robin Alexander Tarigan, sektor Narogong, ku Runggun si 31, ku Runggun GBKP Runggun Minas Barat. Pasu-pasuNdu Bapa, kekelengen kami enda ku ingan si mbaru i Riau, gelah i bas ia ndalani kegeluhenna selaku jemaat Tuhan i bas GBKP Runggun Minas, enda pe tetap pasu-pasuNdu simpar man bana, bereken kesehaten, ras ndatken kejuah-juahen i bas ingan runggun si mbaru. Bage pe Tuhan, enggo ka pindah keanggotaan turang seninanta kekelengen keluarga Randy Prananta Purba, ras Enike Perbina Beru Sembiring, i bas GBKP Runggun Bandung nari, Bandung Barat nari ku GBKP Runggun si 31. Enda pe Bapa, pasu-pasuNdu keluarga si mbaru enda Tuhan, gelah i bas ndalani kegeluhenna pindah reh ku Runggun 31 Tuhan, enda pe jadi tambah kemulian man gelar Tuhan saja, bage pe ndatken keriahen ukur ras malem atena banci jadi anggota jemaat GBKP Runggun 31. Pasu-pasuNdu Bapa, kekelengen kami enda i bas kerehenna ku Runggun 31. Bage pe Tuhan, toto kami man kekelengen kami si ulang tahun i bas ketubuhen i bas minggu enda. Enda pe Bapa, toto kami man Bapa Prei Situmorang, Bapa Gwen Ginting, Arjuna Barus, Nande Tania Ginting, bage pe Laurencia Beru Kaban. I ja i bas kekelengen kami enda ndatken penambahen 1 tahun ulang tahun ketubuhen i bas minggu enda Bapa. Pasu-pasuNdu Bapa, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. TambahkenNdu 1 tahun umur i bas kekelengen kami enda Tuhan. Tetap Bapa, itambah-tambahkenNdu hikmat kebijaksanaan man bana kerinana, tambah-tambahkenNdu rejeki si simpar man bana kerinana, bage pe bereken kesuksesan i bas pendahin-pendahinna, baik ia sebagai permata maupun ia sebagai orang tua. Bujur Bapa, endesen kami kekelengen kami enda man baNdu saja. Enda me Bapa, i bas kerina sapat ras toton kami man baNdu Tuhan. Pasu-pasuNdu kerinana man kami kerinana, baik si hadir i bas gereja enda Tuhan, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. I ja ntah lit persoalen-persoalen kegeluhen kami, baik i bas masalah keluarga kami, masalah pendahin-pendahin kami, bage pe masalah kami pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, pasu-pasuNdu Bapa, gelah banci kami ndungi kerina persoalen-persoalen kegeluhen kami. Jadi terpuji gelar Tuhan i bas kerina persoalen kami banci terdungi, terpuji gelar Tuhan. Bage pe Bapa, ntah lit sakit pinakit i bas kami si hadir i bas wari enda Tuhan, baik bas mulai takal kami nari seh ku nahe kami, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. AngkatNdu Bapa sakit penakit i bas kami, gelah kembali pulih seperti sedia kala, terpuji gelar Tuhan, arah penampat si iberekenNa man kami, banci kami sorak-sorak, ermeriah ukur i bas mujiken gelar Tuhan. Enda me Bapa, toto sembah kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, reh kami ngadap muji gelarNdu si badia. Haleluya. Amin. Mari dage kekelengen Tuhan, iundang kami kam kerina tedis. Enggo seh kita pengujung i bas kebaktinta, mari dage sialoi perpadan Tuhan secara responsoria. Tuhan enggo mulahi manusia i bas iketen perbeben nari, idilona kita gelah tetap njaga kemerdekan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu, ersurak me aku naksiken pendidiken si mehuli. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen ncukupi keperlun gelah kalak si erkemalangen man baNa. Perpadan aku, Tuhan, kujaga kinitekenku gelah tetap betul. Mari dage sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta. Rende kita i bas ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 223, ayat 1 seh 3, Meriah Ukur Kami, O Tuhan, ibabai singerta. Mari kekelengen Tuhan, i bas kita tading si denga, mari dage toto kita man Tuhan, bage si najari toton Tuhan man banta, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipepadi amin, rehlah amin perinahenNdu, sehlah amin peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami i bas kami si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mari dage kekelengen Tuhan, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo sialoken i bas Dibata nari. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Ia nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Mungkin lit momo tambahan i bas wari enda. Si pemena lebe, kerna panitia porseni, kari lit ibanna i bas pintu lara dah kotak, mindo penampat man banta kerina. Sibereken asa ukurta meriah untuk tambahan man panitia porseni. Si peduaken, dung kari kita kebaktian, lit acaranta donor darah, ula kita lupa. Adi enggo kari sidaptarken, gelahna kari dung kebaktian, ilaksanaken donor darah. Si peteluken man kita kerina, mungkin lit kita si mbaru denga reh erkebaktin i bas ingan enda, mari sinin temanta kawas kemuhen, gelahna banci petandakenndu dirindu. Uga la lit. Adi la lit gelah sope lenga kita kari si salam-salamen i bas pintun. Banci kari kita sa teneng. Mungkin enda pe man pertua kami enda duana. Mungkin banci enda kuakap si pemena ia i jenda bah kebaktin. Mungkin enggo piga kali ia ku jenda, tapi lebih bagus mari kam pertua petandaken uga sekali nari dirindu. Ya, bujur. Bujur ya kan. Ya, mari, Nora, duana. Ya, mejuah-juah man banta, salom sekali nari. Ya, enda tandang kami, man kami lebe. Kami enggo pernah ku jenda waktu pas awal bulan, waktu sosialisasi pembangunan GBKP Harapan Indah, ras pertuanta Bapa Debi Karo sekali waktu e. Mungkin tah. Tapi adi pemena, enda denga kami pemena, kami pemena jenda denga ikut pertukaran mimbar. Jadi sekali nari mungkin tandang kami, gelarku Risman Sembiring, Bapa Jason, kuta Kabanjahe nari, Jani Meriah, Betu Karang, bebere Tarigan, kempu Ginting. Jadi man Nora, ndih, kam sedang sembahan, ndih. Sekali nari, ya. Nora beru Nande Jason, beru Ginting Suka, bere-bere Sinulingga, kempu Tarigan. Pupus dua anak dilaki, Permata duana, Permata duana, sada enggo erdahin, sada sekolah denga. Sada jenda melala temanna nina ia kuliah bas ITERA tahun pertama. Lit ia piga-piga temanna sada kos, anak Runggun Telu Sada nina. Enda me ia gelarna Samuel ras Jason. Enda me ia gua kari tuturta, enda me ia kari si pegedang. Enda me ia. Bujur sekali nari. Deh, Pertua. Bujur, Pertua. Kami pe petandaken kami man kami. Aku gelarku bagi ndai enggo jenda ikataken Nusantara Karo-karo Kacaribu, berena bere-bere Sebayang, kuta i gunung arah Tiga Binanga. Nah, di tengah-tengah jabu ia gelarna Evalina, beru Sembiring Milala. La kuta-kutana. Kutana Berastepu. Oh, jadi ia Berastepu nari. Jadi ia bere Ginting. Oh. Anak i rumah lit dua. Aku penggelarenku Bapa Niko. Sada dilaki, sada diberu. Duana Permata. E maka adi apai kam Sebayang jenda lit kalimbubu kami ras Sembiring Milala. Adi anak perana lit di rumah sekalak. Em gelar kita. Jadi, enda me kap kami si banci petandaken kami, ganjang teruhna kari tuturta ras darat kita si tambahi. Kam tambahindu? Enda bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, kebaktinta enggo dung, sope lenga kita sirang i bas rumah pertoton si badia enda, sope lenga kita kari salam-salamen, sibahan paksa teneng i bas inganta sekalak-sekalak, paksa teneng si bedaken. Paksa teneng enggo dung. Selalu. Itu apa? Roh Kudus tercurah di tempat ini. Urapan-Nya yang ajaib memulihkan umat-Nya. Roh Kudus tercurah bagi gereja-Nya, membangkitkan umat pilihan-Nya. Hari inilah harinya. enda. setiap hitung-hitung sama. Oh, nggak bisa gitu. Nggak bisa. Oh, malam yang itu. Nggak apa-apa. Cuma memang karena suasana dulu, lagi Siap, Alandro, ya. Cek, cek, tes, tes, satu, dua, tiga, tes, tes. Cek, cek, dah. Biarin aja. Timbang kami ya. Siap-siap Hosiana Beru Ginting. Ditimbang berat badan. Ginting. Mama Angel timbang dulu. Andila Perangin-angin, siap-siap Andila Perangin-angin. Siapa Andila? Ada Andila Perangin-angin? Ini Andila. Diaken Mulyadi Tarigan. Yang habis donor, nanti kamu ke sini dapat bingkisan ya, jangan lupa untuk Bapak dapat bingkisan. Kalau kopi, dapat. Ya, ada juga yang mau ini, teh manis, teh manis, nggak bayar berarti. Ya, tegang sekali tadi semuanya. Yang kita ini, yang nggak mau donor. Diaken Anton Tarigan, Bapak Kristiano. Nanti juga balik kan, ini mau jual, anu jual lagi sisa. Sisa juga. Terus 10.000 ya kan? Enggak buat jualannya, buat jualan jajan kan? Untuk Clara. Iya. Sama aku. Lupa gua. Makanya tadi begini. Jadi mau merek saja. Warna. Iya. Enggak. Kan kakak. Oke, dah. Nomor 28 ini. Iya, dua itu. Dua cangkir. Di sana kita gitu.